Dai ni gaw alang mi hkrai tsang ai hte hpe shakawn ai re, anhte tsawra ai kawa ni hpe shagrau sha ai, Kawa Hkrisat Kaban Nhtoi hta e, hkungga Karai Kasang a mungga hpe hkaw su sat sai hkra na matu, hkaw hkang hpe hkam la lu ai, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, matu na, sasa mai anhte kanu kawa hpung sara hpa hte hpung shan yawng hpe chyeju dum ai hku re. Rau na gaw, dai ni anhte America na anhte tsawra hkungga ai, dai wa sai sa bu gaw ma anhte sara hte gaw rau sha, daw chyen mi gaw magam rau sha mi gun ai wa sai, anhte kanu kawa hpung sara kaba mara lam shawng hte mung, hkum tsup lu lam jaw, grai chyeju dum ai hku re, mungga hpe sara hku na mung, tsun shana rai wa ya sai hte maren, dai ngai hku na gaw, kawa ni hpe sasa mai hku na e, mungga hku na hpe matut na ndai hkying hta e, san tsun nna mai law. Anhte kawa masat nhtoi re hte maren, dai ni kawa ni hpe e, dai ni anhte yawng hkra, myit masin mahkra hte e, chyeju dum ai hte e, anhte dai ni kawa ni a lam hpe anhte hkring mi ahkye ten na let jawm myit yu ga. Kawa masat nhtoi mung hpa majaw byin wa ai ngu hpe, anhte shaning shagu kawa nhtoi gaw anhte na lu sai. Dai majaw, dai ni gaw ngai lap mi kawa nhtoi byin wa ai hpe ngai n tsun na sai. Rai tim, ndai kawa nhtoi ngu hpe, lai wa sai hkying mi hku sa hkum mali ni kaw na, dai ni du hkra anhte matut nna galaw nga ga ai re. Shagrau ging ai, kasi la ging ai kawa langai a majaw byin pru wa ai kawa nhtoi re ai. Dai ni anhte kawa masat nhtoi hpe mungdan shagu, shara shagu hta e kawa masat nhtoi hpe galaw nga ga ai. Lai wa sai aten hta e anhte kawa ni a lam hpe anhte shagrau ai lam hta anhte grai gawng kya ai. Kanu ni hte kawa ni hpe anhte shingdaw dat lu shaloi, kanu ni hpe shakawn shagrau ai lam ni, kanu ni a lam hpe anhte shagawp ai i, ga shagawp ni, mahkawn ai ni i, amyu myu, mangmoi ni hku na anhte grai kanu ni a lam hpe anhte grai shagrau chye ga ai. Rai tim, kawa ni a lam hpe anhte nau wa mi, anhte n tsun dum ga ai. Dai ni bai myit yu shaloi gaw, anhte kawa ngu ai ni mung e, kanu ni hte maren sha kashu kasha ni a matu mara ap nawng ai ni re ngu hpe, dai ni anhte hkum ngau shagu kawa lu ai ni mahkra gaw myit dum na re e. Kanu ni hku na, ma langai mi shangai shaprat wa na matu, kanu ni a kraw kan kata gaw e, shata matsat jahku ma gaw e, kanu a makawp maga ai a, kanu a asak hte maren ai na, kanu ni a makawp maga ai, kanu ni a kraw kan gaw e, ma gaw nga nna, shata jahku, shata matsat shata jahku ma hpe shangai chyinghkai sa wa ai. Shangai na me e, lahkawng ning masum ning e, kanu a chyu hpe chyu nna, kanu a shingnyit, lahpyen gaw e, kanu a pawn pa ai gaw e, kaba wa ai. Nkau mi langai hte langai dai ni, ndai lu kaba sai mungdan hta na gaw kasha ni hpe e, na na chyu n lu jaw ai kanu ni lu nga ai e. Ngai chyawm me gaw, ni nu na chyu grai hkru hkra lu la hku re, sanit hkra ngai chyu lu ai e. Dai majaw, ngai hpe tsun tsun re, nta na ni nang pawt jang grai maset ai, dai nang kaji yang chyu nau lu la re nga, chyu nau chyu la re nga, shala la re. Tsun mayu gaw, dai ni anhte kanu ni, chyu jaw kanu ni hpe anhte grai chyeju dum byin ga ai. Bai myit yu shaloi gaw, kawa ni hku na gaw, gara hku kasha ni hpe anhte gara hku dik la a ta e? Dai ni kanu ni a lahpyen shingma kaw kaba wa ai ma ni, jawng lung ai kaw na dinghku shang ai du hkra, kawa ni salu salat hte e bau maga ai e. Dai chyeju ni hpe anhte bai dai ni bai hkam myit yu ga. Anhte mahkra hte kawa ni a lakawn ai, kawa ni a bau maga ai npu gaw anhte kaba wa ni rai nga ga ai. Dai majaw dai ni, anhte kawa ni hku na mung anhte a matu grai kasi la ging ai, anhte a matu chyeju dum ging ai kawa ni rai nga ga ai. Dai ni kawa masat nhtoi shaloi sha n re sha, anhte hkying ten shagu hta anhte a matu galoi mung chyeju dum ging ai kawa ni rai nga ai, ngu hpe shawng nna ga hpaw hku na tsun yu ai re. Kawa ngu ai gaw ahkyak ai e. Ahkyak ai a majaw, Madu Yesu Hkristu hpe e, Karai Kasang gaw shinggyim hkumhkrang dagraw na matu dinghta ga de sa dat ai shaloi, Mari ngu ai mahkawn hkawn sek a kan gaw, Chyoi pra ai Wenyi hte e na-um na sin ni shangun na shangai shaprat wa ai. Chyoi pra ai Wenyi hte shangai wa ma she re, hpa kawa n ra ai. Rai tim, kawa ngu gade ahkyak ai. Kawa ahkyak ai a majaw, Yawsep hpe shangai, dinghta ga e kawa tai na matu Yawsep hpe Karai Kasang gaw da san da ai. Madu Yesu Hkristu kaba wa ai, kawa a woi awn ai npu gaw, kawa a bau maga ai npu gaw kaba wa ai, ngu hpe anhte mu mada lu ai. Marku laika daw kaba 6 kaji 3 gaw e, Madu Yesu Hkristu gaw laksama wa re nga tsun ai. Laksama mung shiga na lu la, kawa gaw laksama re ai, Yawsep gaw laksama re ai. Dai majaw kawa a hkringhtawng hpe shi dagraw la ai. Laksma hpaji hpe shi atsawm sha chye ai ngu hpe e, anhte ndai mungga kaw mu mada yu hku re. Dai majaw, anhte mungkan masha ni hpe hkye la na matu Yesu Hkristu nan kawa ngu ai a makawp maga nhku kaw kaba wa ai ngu hpe dai ni anhte mungga kaw mu mada lu ga ai yaw, ye. Dai majaw dai ni kawa langai mi a woi awn ai lam, kawa langai mi a lit ngu gaw grai ahkyak ai, ye. Anhte shabrang ten hta e, gara hku na mi asak hkrung ai rai timung, kawa langai mi tai wa shaloi gaw, dinghku de wa shaloi gaw, dinghku hpe makawp maga na matu, dinghku hpe woi awn na matu, atsam rai Karai Kasang jaw ai ngu ai hpe e mu mada lu hku re. Dai ni anhte kawa ngu ni hpe anhte grai kam ga ai, e, grai kam ai, anhte Wunpawng myu sha ni kawa la ngu hpe anhte grai sharin ai ni anhte rai ga ai, e. Dinghku hta e kawa n nga ai shaloi gaw, dai ni anhte gaida ni, e, kawa n lu sai ma ni, jahkrai ma ni, anhte nga na re, myit kachyi na re, e, hpa majaw nga yang, kawa ngu ai gaw dinghku a shingkang shingwang rai nga, n-gaw n rawng ai nta zawn zawn, e, shinglum n nga ai dinghku zawn zawn nga, kawa ngu ni n nga yang, dai zawn nga anhte hkam sha ga ai, e. Moi, anu gaw hpa tsun tsun de, tama anu gaw, shi n rai sha rai kasha shingtai yang, shi myit lu jang, an nau ni ga madat, sa i nga jang, shi gaw galoi mung tsun ai. Ngai gaw kahpu kayung n lu na, nga galoi ndai ga tsun ga ga rai ngai galoi n na ai. Dai majaw, aw, myit hta kaji ai e, kahpu kayung la ngu hpe gade sharin ai ngu e. Dai majaw, dai ni anhte kawa ngu ai, la ngu ai gaw anhte grai kamhpa ai ni rai nga ma ai ngu hpe dai ni tsun mayu hku re. Dai ni na, mungga ga baw hpe e ngai hku na, woi awn ning shawng ai wa ngu na ngai hku na e shaw tawn da ai. Dai ni anhte kawa ngu ai ni gaw, anhte hpe woi awn ai ni rai nga ga ai. Gara hku na woi awn a ta e? Nambat langai hku na gaw, anhte hpe makam masham hku na anhte hpe woi awn ai ni rai nga ai. Woi awn ning shawng ai ngu hta e, ni anhte kanu gaw shara hku na grai tsun ai wa sai, Chyum ga kaw na e Mawshe a woi awn ai lam ni e grai tsun ai wa sai hku re e. Dai hpe anhte matut na bai anhte loi mi bai n-gun chyawm la ga. Ningpawt Ninghkawng laika daw kaba 1 kaji 26, 27 hta e, Karai Kasang gaw e, shinggyim la ngu ai hpe shi a hpan hkrang hte maren shi hpan tawn da ai. Hpan majang da ai, hpan da lam mahkra kaw na grau reng htum ai shinggyim masha hku na hpan tawn da ai. Hta sha nga na hpan majang da mahkra hpe up hkang nna, hkang aya hpe jaw da ai hku re. Dai majaw, Karai Kasang kaw na ren grau ai kumhpa hpe lu la ai kawa ni rai nga ai, la ni rai nga ai ngu hpe anhte chyum mungga kaw mu mada lu ai hku re. Dai ni Karai Kasang kaw na ren grau ai hpe hkam la lu sai anhte tsawra hkungga ai kawa ni hku na gaw, Karai Kasang a ra sharawng ai hku na asak hkrung hkawm sa na grai ahkyak nga ai hku re i. Mahte laika daw kaba 5 kaji 48 hta, dai majaw sumsing lamu na nanhte a Kawa gaw kup nga ai hte maren nanhte mung kup kup rai nga mu. Kawa, Karai Kasang a hkrang bung hte maren anhte hpan da hkrum ai kawa ni, Karai Kasang a myit ra ai hku na anhte hkan nang hkan sa, asak hkrung hkawm sa na matu grai ahkyak nga ngu hpe mungga kaw mu mada lu ai re i. Dai ni makam masham hta e woi awn ai ngu hta, anhte kawa ni kalang lang makam hta grai n-gun yawm ai i. Grai gawng kya ai ngu hpe mu mada lu hku re. Anhte buga hkan e shaloi gaw, anhte nawku hpawng ni dai ni mung anhte kawa la ni grai law na ngu shagu wa grai n law i. Nawku hpung nkau mi hkan e i, la ngu gaw hpung upa langai sha nga ai gaw num law law mu mada lu ai i. Makam hta anhte kawa ni n-gun shadat ga nna, dai ni gaw ngai alang mi kawa ni a matu tsun mayu hku re i. Kalang mi ma langai mi gaw, Sunday school gaw e, sarama gaw e, Yesu a sape mare 12 a mying sharin dat ai da. Dai hpe sarama gaw, hpang na bat bai san na lu, nanhte atsawm sha hti sa wa mu lu, ndai hpe ngu na hpe tsun dat ai da. Dai shaloi she, ma gaw, nta gaw hpe, wa, awa Yesu a sape 12 na mying tsun dan mi, ngu na kawa hpe wa tsun ai da. Dai shaloi kawa gaw hpa tsun ai ta nga yang, dai Sunday, nang hpe Sunday school sa shangun ai gaw, dai chyi na matu, jaw sarama hpe sa san u, awa hpe hkum sa san u na, kajet kau dat ai da. Ma tsa mari chye mayu ai myit masin i e, dai hte kawa hpe san dat ai shaloi kawa gaw n tsun dan ai. Yesu a sape mare 12 a mying hpe Sunday school ma ni sha chye ra gaw shadu ai kawa ni dai ni law law rai nga ai i. Tinang chye ra gaw n shadu ai, tinang hte seng ai gaw ma n shadu ai i. Dai ni anhte kawa ni, mungkan a lam hpe grai chye ga ai, mungkan gara hte hpa byin anhte yawng chye ai i. Dai ni bawlung dinghpring ni a mying hpe tsun htum ga nga yang, shani tup rai tim tsun na ra. Rai timung, Chyum laika a lam hpe chyi mi tsun yu nga yang, grai hkrit ai i. Kalang lang anhte byin chye ai i, anhte kaba ni, dai ni ma ni hpe ya, hti shangun ga, Chyum laika kaw e, ga shaka nnan, ga shaka dingsa gade rawng ai ma yawng lu ai, mying mahkra lu ai, dai ni anhte nang kaw mahkra lu ai kun, anhte kanu kawa ni e, kanu kawa tai. Mahte laika tam tsun yang, Chyum laika hpang de sa tam bung de i, dai ni anhte chyum makam hta dai ram na n-gun dum taw ma sa ai i. Dai majaw, dai ni woi awn ning shawng ai anhte kawa ni, makam hta e anhte gara hku woi awn na, anhte nan mungga hpe e anhte nan n kam hkap la ai, anhte nan n lu hkap la ai rai jang gaw, anhte kashu kasha ni anhte gara hku woi awn na ta? Kawa ni dai ni grai hkyak nga ga ai i. Grau nna dai ni ndai Japan mungdan gaw e, Karai Kasang hpe n chye ai ni, dapawt shara ma anhte numhpawng gaw n hkun jaw sai i. Sara chyawm me gaw kanu ni a hkyak ai lam hpe tsun wa, dai ni gaw ngai kawa ni a hkyak ai hpe ngai tsun yu re i. Japan gaw Karai Kasang hpe n chye ai ni grai law ai ram gaw anhte sa nga taw nga ni ga ai. Anhte ndai daram mi kachyi mi sha she, Japan myu masha ni hpe yu shaloi, percentage 99 gaw Karai Kasang hpe n chye ni re ai. Dai gaw anhte Samari Karai Kasang a chyeju majaw, anhte gaw Karai Kasang hpe chye nna, Karai Kasang hpe kamsham nna ndai shara kaw du ai. Ndai tsun ai gaw anhte sak hkrung hkawm sa ai hkying ten hta e, anhte a kamsham ai, anhte a Karai Kasang a lam hpe e, anhte kawa ni hku na kashu kasha ni hpe anhte n tsun dan yang, kadai wa tsun dan na rai nga ta? Dai ni ma ni e, nta kaw na pru ai hte gaw makam laga hte rai masai, tinang hte makam n bung ai shara kaw du masai. Dai re majaw, dinghku kata kaw e kawa ni hku na makam hpe kaja nna sha n sharin ya rai yang gaw, Sunday school sharawng ni sha sharin na gaw, ma ni gaw makam hta n ngang wa lu ai. Dai hpe anhte kawa ni ja ja dum ga ngu na tsun mayu hku re. Mi hti rai mawa sai Yawshu laika kaw e, Yawshu gaw kun hku dum nta masha ni hpe woi awn ai shaloi, gwi gwi hte shi mai kaja lam hpe shi latat let woi awn mat wa ai ngu gaw anhte mu mada lu ai i. Dai ni ndai Japan mungdan gaw, anhte kawa ni, ngai hte nye nta masha ni gaw Karai Kasang hpe lata la na, ngu na gwi gwi yu tsun na kun? Yawshu a kasi hpe anhte yu na, dai ni kawa ni, makam hta shagu shaja ga ngu na tsun mayu hku re i. Chyum laika gaw e, matut na anhte kasi la mai ai kawa ni law law nga ai. Noa a lam hpe anhte yu shaloi, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 6 kaji 13, 22 gaw yu shaloi, Noa masha ni grai asawng ai e. Karai Kasang shi hpe sanghpaw ni shachyaw na matu tsun ai shaloi, masha ni grai jahpoi asawng ai. Rai timung, Noa gaw shi a nta masha ni hpe e sanghpaw ni woi shachyaw ai. Nta masha ni yawng madat mara, Noa woi awn ai kaw hkan nang ai. Dai majaw, daw kaba 9 kaji 1 gaw e, shaloi Karai Kasang gaw Noa hte shi a shadang sha ni hpe shaman ya nna, shanhte hpe tsun wu ai gaw, nanhte kashu kasha shaprat nna mayat maya wa ai hte lamu ga hpe jahpring mu. Karai Kasang kaw na shaman chyeju hkam la lu ai ngu ai hpe e mu mada lu hku re. Dai ni anhte KCPC kaw e, anhte ningbaw ningla sharin hpawng na mung anhte woi galaw nga ga ai, shata lahkawng shata masum hta kalang ai na woi galaw ga ai. Rai timung, ningbaw ningla sharin hpawng shagu hta mung num ni sha law ga ai, ye, la ni gaw n lawm ai hku re, ye, matut na ja ja ga saw mayu hku re, n-gun gang mayu hku re, tsawra ai kawa ni, ye, ahkying aten tinang nan n jaw jang gaw, kadai wa mi tinang a ahkying aten hpe gaw kadai wa mi n lu jaw ya na nhten, dai majaw, dai ni anhte woi awn ning shawng ai kawa ni re, makam hta woi awn ai kawa ni re, anhte tsawra ai kawa ni, ja ja, kawa ni hpe e, anhte kamhpa ga ai, anhte hpang kaw e, ngai hpe, nye a hpang kaw ngai hpe kamhpa ni nga ai, ngu hpe galoi mung dum let e, anhte shawng lam hta e makam hta woi awn sa wa ga, ngu na tsun mayu hku re e. Dai ni, kun hku dum nta masha ni hte rau sha na, akyu hpyi ai lam ahkying aten hpe kawa ni hku na e jaw ga, ngu na tsun mayu ai. Anhte buga hkan e gaw e, shana akyu hpyi nga yang gaw, ya ndai gaw jaw amu galaw sha jang, kawa ni nan amu galaw taw nga rai jang gaw e, dum nta masha hte rau sha, kashu hte rau sha akyu hpyi na mung gaw n rai ai. Rai timung, anhte ahkying aten hpe anhte jaw ga, ngu na tsun mayu ai. Anhte Myen mung kaw nga jang gaw, shana akyu hpyi ngu gaw, yawng chye hte maren e, shana hkying matsat nga yang gaw yawng, shi na shi kadai masat da ya, nawku jawng na masat da, shana hkying matsat gaw akyu hpyi nga masat da. Rai timung, shi hte shi hkying matsat gaw akyu hpyi, hpang jawng hkying 7 hte hkying 8 Korea ka sa ye. Dai majaw, shi hkying matsat gaw kadin rai nga, dan jang gaw dai gaw akyu hpyi de rai nga ye. Dai ra hte pyi grai ram ai ngu na gaw ngai gaw mu mada, hpang jawng akyu hpyi ai nan, grai ye. Kun hku dum nta masha ni rau sha rai na, Karai Kasang kaw e rau sha sit shang ai lam, ni mi hta kalang sha gaw lu galaw jang gaw, hkrai kaja na nhten, i dai majaw, dai ni ndai Japan kaw nga ai tsawra ai kawa ni, ahkying aten n lu jaw ai timung, shana shagu mi n lu galaw timung, tinang na yasumi shani sha gaw, kun hku dum nta kasha, kashu kasha ni hte ma ni hte rau sha rai na, Karai Kasang kaw akyu hpyi sit shang ai, mungga hpe garan kachyan ai lam hpe e lu galaw jang gaw, grai mai kaja na nhten, ngu na, dai ni n-gun jaw tsun mayu hku re i. Dai hpang hku na gaw, anhte gaw tsawra myit hpe e chye madun ai kawa ni anhte tai ra nga ga ai. Dai ni kawa ni, ngai baw rai sai, ngai gaw dinghku a baw re ai, ngai gaw woi awn ai wa re ai ngu na tsun ai rai timung, anhte hkum nan, anhte kashu kasha ni hpe tsawra myit n madun jang gaw, kaman ra sha rai nga ai. Dai ni Chyum laika kaw ngai lata da ai ni gaw grai law ai tim, ngai ga mi, ndai chyum ga ni hpe ngai n hti na sai, i, tsawra myit hte seng nna, mi anhte kahti galai hti kawk mu rawt sai, i, tsawra myit hte ahkyak ai, Karai Kasang nan tsawra myit re, i, Karai Kasang hpe hkungga ai a madung gaw tsawra myit re, nga bai tsun ai hku re. Dai ni kun hku dum nta hpe woi awn ai kawa ni, tsawra myit madun chye ai kawa ni anhte tai ra nga ga ai, i. Kalang lang anhte kanu ni a ra rawng lam hpa ta nga yang she, kawa ni gaw, kanu ni gaw kasha ni hpe grau na ni ai hku nga ai. Dai gaw she, kanu ni mahtang she bai, kawa hpe hpa tsun na ta nga yang she, ma ni hpe tsun ai she bai, na nwa hpe tsun na lu i, lama ma kasha ni shakam ta, ya na nwa hpe kayat shaw na lu nga i, kawa ni hpe wa she, ma ni hpe n tsawra, ma ni tsawra na malai wa she, ma ni hpe ma jahkrit shingna shatai kau ai kawa ni hpe. Dai jang she, ma ni gaw kawa hpe e tsawra ai gaw ngu hta e, hkrit ai myit grau law nga dai ye. Dai gaw, anhte a matu grai hkrit ra ai re, kawa hpe hkungga ra ai hkrit ra ai re. Rai timung, kawa hte kasha ni a lapran gaw, dai gaw anhte na gaw byin ai, anhte wa ngu gaw, anhte ngai galoi mung tsun ai ye, hkrit hpa she shadu ai ye. Galoi mung wa na ga jahkun nga jang gaw, shamu byin shamu gwi ye. Dai zawn re, myit masin ni wa kaji kaw na rawng mat ai ye. Dai majaw, dai ni anhte kanu ni, kawa ni hte kasha ni a lapran gaw, tsawra myit hpe ginen ya gaw kanu ni hpe ahkyak nga ai. Ma jahkrit shingna n shatai kau ga ye. Kawa ni a tsawra myit kasha ni hpe e, ni kaw na pyi aten n lu jaw na, n lu madun nga gaw she, kanu ni gaw kau bai jahkrit kau ya ai, dai zawn re ni anhte gaw law byin ai hku re i. Dai majaw, dai ni tsawra ai kawa ni hku na gaw i, kashu kasha ni hpe tsawra ai ngu rai timung, masa amyu myu a majaw, dai ni dinghku hpe bau ai ni re majaw, ahkying aten n lu jaw kau ai, ndai zawn re shaloi gaw, dinghku kata gaw myit mala hka lam ni law byin ai. Dai ni dinghku ni hpe yu shaloi i, tsawra myit, kawa ni a tsawra myit n lu la ai a majaw, kawa ni hku na tsawra myit law hkra n lu jaw a majaw, dinghku n grin ai ni law law anhte Hkristan dinghku ni hta byin taw nga ai ngu hpe mu mahta lu hku re. Dai majaw, anhte kawa ni hku na e, dik nga sai kawa ni re hte maren tsawra myit hpe mung anhte dang di daram wa anhte dinghku dum nta masha ni hpe jaw ga, madu jan kasha ni hpe e ahkying aten jaw ga, ngu na tsun mayu hku re. Dai ni magam gun dinghku ni law law hta mung ahkying aten n lu jaw ai, hpung masha ni hpe grai hkaw tsun hkawm ai, tsawra myit chyu tsun hkawm ai, nta wa timung masha ni hpe tsawra myit n lu madun kau ai, anhte magam gun ni gaw law law nga ai. Dai hte maren, dai ni anhte kawa ni, ja gumhpraw tam ai, dinghku a matu shakut ai kawa ni, dum nta gaw tsawra myit, gade matsan timung e, tsawra myit hte de ai dinghku gaw pyaw ai hku re, ngai Hkristan dinghku hpa hta ngai ndai lam hte seng na ngai grai tsun nga sai e. Dai majaw, dai ni bungli grai shachyut ai bungli chyu chyu, bungli chyu chyu, bungli nau law ai lam gaw, da, kanau masum ai lam a e kaba dik ai hpyen re ai, nga na, dai ga ga sha langai mi tsun da ai. Dai majaw, kanau masum lam hta grai ning ra wa ai, amu chyu shachyut, amu chyu shachyut ai jang gaw, dai ni amu n galaw ga mung gaw n re ai, rai timung, mai byin ai daram gaw anhte, grai, dum nta hpe anhte ahkying aten jaw, kashu kasha ni hpe anhte tsawra myit madun ai ni kawa ni rai nga ga. Mungkan hta e ra ahkyak dik ai gaw dai ni tsawra myit rai nga ai. Dai ni tsawra myit n nga ai majaw mungkan hta n lu n ra byin ai, shada n ju n dawng ai, shada gasat gara lam ni gaw tsawra myit a majaw rai nga ai. Dai ni anhte Karai Kasang hpe e chye sai, Karai Kasang hpe kamsham ai ni, makam hta woi awn ai kawa ni, dinghku hpe sha n-ga, makau grup ni mahkra hpe e tsawra myit jaw lu ai kawa ni tai ga, ngu na tsun mayu hku re. Hpang jahtum masum hku na gaw, dai ni myu hpe woi awn ai kawa ni re i, myu langai a labau hpe gaw sharawt ai gaw kawa ni rai nga ai. Dai ni anhte kanu ni gade re ai nga timung e, anhte Jinghpaw ni gaw amyu hpe yu shaloi gaw, kawa amyu she anhte la gaw, kanu ga na amyu anhte n la ai e. Ya ngai, nye nu gaw marip hpau na re, ting ngai hpau na sha na ngai mi, n mai shani ngai, nye kawa ga ai ngai mi ga. Dai hte maren, anhte mahkra mung kawa ga na mi hku na she anhte hkan wa. Dai majaw, anhte amyu langai hpe matut na matu gaw, kawa ni hpyak ai re. Amyu a labau hpe gran ai ni re ai. Dai ni ningbaw ningla ni, share shagan ni, anhte lai wa sai, anhte kaji kawa ni, makam a kaji kawa ni hpe anhte yu shaloi, anhte kawa ni grai shakut shaja lai wa sai hku re. Anhte hti lai wa sai chyum ga hte maren, anhte a shawng na, anhte lam maling shawng ni hkan wa sai kasi ni hpe anhte hpung da jep hkra dai ni, kawa ni hku nna bai e, ndai hpe kalang bai, ningkam shachyaw nna e, ndai hpe anhte gaw matut nna, anhte a shawng lam hpe e, gaw sa wa ra nga ga ai. Dai ni anhte mung de, anhte mung daw hta anhte n pyaw nga ga ai. Anhte amyu sha ni rai matsan mayan hkrum nga ga ai. Grau nna gaw kawa la ni e, dinghku hte n lu nga ai, myu hte mungdan a matu shakut ra ai, kawa la ni nkau mi rai jam jau hkrum nga ai, dai ni hpe dai ni anhte myit dum nga ga i, myu hpe e, myu a matu a nawng nga ai kawa ni rai nga ai. Dai majaw, anhte kawa ngu ai ni ahkyak nga ga ai gaw e, makam masham lam hta woi awn ai zawn, tsawra myit hta woi awn ai zawn, myu sha lam hpe e, anhte a shawng lam, anhte a amyu a shawng lam hpe e woi awn ai ningbaw ningla ni rai nga ga ai. Dai majaw, dai ni anhte tsawra hkungga ai kawa ni hpe shagrau sha-a ai nhtoi hta e, kawa ni gade ram anhte a matu ra ahkyak nga ai, ngu ai hpe hkum wa shagu hpe myit dum shangun yu hku re. Dai hte maren dai ni kashu kasha ni hku na mung, anhte kawa ngu ni a hpe e anhte hkungga lara ra hte, kawa ni a matsun maroi ga hpe anhte gaw hkan nang ai ni anhte tai ga e. Ga Shawng laika daw kaba 6 kaji 20 kaw na 23 hpe hti nna ngai dai ni na mungga hpe e hkum dum na nngai e. Ngai sha e, na nwa a hte da ai ga hpe hkan nang u, nnu a tara hpe mung hkum gang kau e. Dai hpe na a myit masin hta tut nawng gyit da nna, na a dut hta hkali da u. Dai gaw nang hkawm sa wa yang, nang hpe lam madun na ra ai. Yup nga yang, nang hpe bau sin na ra ai. Yup hprang wa yang, nang hpe tsun tai na ra ai. Kaning rai nme law, htet da ai ga gaw pyengdin rai nga ai. Tara gaw nhtoi rai nga ai. Mara madun ai shadum jahprang ga gaw asak lam rai nga ai. Dai ni kawa nhtoi hta e, anhte kashu kasha ni hku na, kawa ni a matsun maroi ga hpe hkan nang hkan sa let, kawa ni a woi awn ai lam gaw hkan nang hkan sa let, hkungga lara let, kawa ni hpe kabu gara shangun ai ni mung anhte tai ga, kawa ni hku na mung, dai ni woi awn ningshawng ai ni re hte maren, anhte hpe mai kaja hku na e, woi awn singnu ai kawa ni byin tai wa lu mu ga, tsawra ai kawa ni yawng a ntsa Karai Kasang na shaman chyeju tut re ai nga nga u ga law, dai ram mi dai Karai Kasang